Kardom, Nelly Preeti Kumari, District Commissioner, Lapan, Principal Census Officer, West Karbi Anglong. Armu Kalakha Mate Census Ninkan Suri Hinira, Inkoira Throxy, Afai Afarman, Self-Enumeration Portal, Pu Pai Pai Nifai Henipen, Ingpu Ik Tanglo, Lasso A Portal, Pai Pai Krithrok, Anlong Ikchi, Nelly Mena Sitame, Lasso A Portal Ahin Pensi, Self-Enumeration Patang Ik Etlo. Nangli tum sitame se.census.gov.in pua website along hem aripo kalite hemari pi amen pen alangli mobile number pen amen thap ignon lasso afi mobile number along nangkele OTP paplang dun ignon lapeng hadag nangke klang thu alam nangkar juan paplang dun ikra form kepa plang patang dun ignon nangli tum lasso afi mekri isi self-enumeration ID number long ikchi lasso a number nangli tum along armu kalakha abangfi hem nangkha hamri ahut pa klang dun nangji nangli tum portal along self-enumeration ke klem pon ahut pi pine kesung dokok mate kachini ne dokok pulote census helpline contact number 1855 along ke rap arju tame armu kalakha mate census aning kan bang don pon ik verve ajak ding kloi afisi ke pado pon lasi neli kado kave adon mekar nijang karbi anglong arat atum aphan self enumeration prapchin pen kapa tangpon ikji afan choningri lo lapen ning thelo elitum kado kave chingrum petpen census ningkam suri hinira inkoi rathroxy afai afarman pachun wek lonyang. Every count matters and every person matters. Participate in census.